Rɛ̈ŋ wën cï nyin puɔl kën, en ko, ë kat cï cath ke muɔny cï cïn cɔl da. Wun ana wël dït mun wën, kɔŋ tem cɔl, kɔŋ tem, kɔŋ tem. Bara, bara, nyandun. Ŋiɛc acɔl ɛn ŋa cä bɛ̈n aŋic wei tɛ̈n. Na ɛn jɔm bän amär ɛn ɛn. Yïn kuɔc. Bara kɔŋ röt cöt yïn. Pala cï liɛl ë tany rukun nyin. Anyan tui Garaŋ kuɔc cï luk thiak ë cök kany. King of Dinka Power, only hope, yes, Vicky SS, acïn tïŋ de bɛ̈n. Yɛn ɛn cɔl Atɔŋ, Atɔŋ Guöt, Anyan Tuic Mayardit. Acï lek ke wään thɛɛr, cï piny riääk, ku rap akë ril yic apɛi bï ke la yök. Ënë cï moc en cïn athïn, ku lëk tiiŋde, kek akë lek rap baai, go lɛ̈k tiiŋde, yïn, col rapkë ka cïn raan gɔt keek. Go tïc jal lɛ̈k en amën le col rapkë cïn raan gɔt keek, mïth, na mïth bï ke muk ŋö, ku ŋö bï ya cam. Go lɛ̈k tik bas ka ca lɛ̈k yïn. Rap tɔ̈ kɛn ka ka cï gɔt. So, kë ba looi nïn, cuɛi naan kën le nuai la kuën bï kac aa nin thëëi, kuën col kac. Go tik le kalas wun mïth aca luɛl kia ka yɛn cïn mushkila ka ba looi. Moc cï jal athïn, tik acï jal athïn, kuë cuɛi jal abï ku nuɛɛi, ku dekë. Ye kë dek, ye nuai ke pathur kuën hasha, ye këdɛn ke cam. Yan en ë cam thëëi, kuën ë cam aköl. Tik ala thïn cieŋ acuai köl ma yom jal looi kia. Kënë nin diäk ai, kënë nin ŋuan. Je cuɛi bɛ̈n ŋuan nuai tënë. Ku dekë, ku jɔ moc je jäl je rial sabah ke la pur. Ajal apur ale pur go yɛc awir apɛi. Yɛnyde la kur, yɛnyde la kur go la dhuk baai. Bä ku cin ke magöör, en jɔ lööm je nöm kan. Je nöm kan tën je tɔ̈c, ku tik acï bɛ̈n thïn tën, acieŋ ke cuɛi be nuai. Cän bï bɛ̈n dek, bï kek nin. Ke ye jal, ke yɛnyde jal dhiau kur, ke piŋ yic. Yɛc jal dhiau ke kur, ke piŋ yic kam thiin, ke yɛc ben dhiau, go dhuk, mok en cie nöm tak, ye dhuk ye këde kuth, ku cïŋ yɔn wɛ̈t mok en cie nöm tak. So tɛ̈n wun cï en ye ja bɛ̈n akurum tënë, go jal ka je thar wëŋ amath këde cän bï ja kɔth. Go ya la mushkila. Ka ba yï challenge cie dɔm ka cï ŋic. Tɛ̈n go wuc jël wun cien thar ja wëŋ ka je thar rany piny ka ja nyuc bï nöm ja bɛ̈n kan magër, ba kënë magër ɛn wun cien nöm kan. Ka yök ke thar, ka yök röt ke thar tiɔp tiɔp. Go jal thïn cieŋ ka cïn en jɔ bäk amath je thar ruany röt de këde go yök ka tiɔp thar. Go ja dɔm ku je cï lo këlä, go la gemic go ja bɛ̈ɛ̈i ku je go yök de këlä. Go yök ke këdäŋ. Go yök ke cuën ɛn wun e tik nuai. Go ja wo nyin de këlä. Go tik go ja thiëëc. Je tik le wun mïth la kuek kan wo nyin kia. Go tik liec, go tik le wun mïth ke yïn athiëëc kan wo nyin kia. Go le cie nuɛidu. Cie nuɛidu ya ke kuel le guɛc, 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 ku je riir tik nyin. Je riir tik nyin, ne kë dɛ kuel le tik cie tuɛny nuɛidu kuel le guɛc, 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 guɛc. Go tik jal wun mïth ku cï de yïn cie lueel bï a cuɛi ne nuai bï a ne ka nin ku col kac. Go lɛ̈k tik la, go lɛ̈k tik, go lɛ̈k tik. Ka mɛn wun wic ba looi. Go tik le, acï ben akëdï tuɛn ben nuai, go tik le, go lɛ̈k tik ke du ben nuai en cuɛi. Le lɔɔr doŋ mɛn ba ɣɔl. Ba rap thii ba ka luöm ba ka ɣɔl. Go tik go jal athïn ke cie ka rap thii wët thïn jiël athïn jiël anyiɛɛi rap thii, je ke ɣɔl, je ke cam. Ku acï le gal bï cï rap gɔt kek na wët jiël a, je awuɔ̈c alooi mɛn. Go ja riir tik, je lɛ̈k tik la cie nuɛidu. Je riir tik, je la cie nuɛidu, go bɛ le guɛc, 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 guɛc. Ku acie tik ke yen la mushkila. So, ënë käŋ wiëc ba lɛ̈k wek because aa ka cï röt looi wään cï piny cie riääk, a lot of things aa röt looi apɛi. So, ku diäär ka juëc apɛi, aye ke du nïm apɛi, ku aye ke kum nïm. Ku cïn de luɔi ken. Ku ben moc, ben tik. Kek moc tik ya, tik e kun thal kun ma yom. Ku cieŋ ke tik, cieŋ ke moc, tök kun thiin ɔɔt. Ka moc bït path. Yen acï moc acï man apɛi, ku acï moc cï wic bï lɛ̈k en. Le ŋun atɔ̈ kun thiin moc e biɛt path. Ka ben athïn cieŋ akun, bï dɔm ku thɛɛl, kun thiin wun cie këdït. Tɛ̈n ka këdäŋ path, ka këdäŋ ka moc e biɛt path, ku acï moc man apɛi, lakin cï wic nyuɔ̈th ë cien wät cien aman. Moc e këdäŋ la tɛ̈n ale bɛ̈n abï ku tɛ̈c, ku ma këdäŋ ŋööt ɛn path en miit. Ku ciɛm kun thiin cï tik yök ciɛm, ku tik en jak tɔ̈ kun dït. Ayɔŋ tök tik go kun ja thal, ka cï moc man apɛi kën tik ŋën. Je kun jɔ thal, acï kun ja thal, go moc lɛ̈k en, go cin ja tuany e moc. Ku jël e nyan ëma. Le yï nyan ëma, go le min en kun kën acam min ka nyääŋ thïn. Ka bä la yök ëtën. Go tik le wun mïth ka bä, go le ka ca le du jak. Go tik go kun ja thal, aje tik je kun thal ka joric. Je kun thal ka joric, je kun jat piny. Ku pïïr kärä ku je ka jat piny, ku je jäl bï la nyuc tëde moc nyuc thïn. Go moc lele ke en atɔk cä makal. Jël athïn ku cieŋ ka piny nɔm. En dɔm ku gieth nɔm, gieth nɔm, ku tɛ̈ɛ̈u aduaŋ tik yic. Ku cieŋ ka kun thiin en jɔ ŋɔt këde kum ca. Ku tɛ̈ɛ̈u aduaŋ yic ke tik en kɔth. Go lɛ̈k tik le duk ke guɔ kɔth kada ka tɔk. Na la kada kɔth alë, na la kada tɔk alë. Ke kɔ̈th, ke pel ë mïn pel, ke cï bɛ̈n a kɔ̈th. Wun cï tik cïn kɔ̈th, cie kun looi kë thiin dɔ̈r, go tik, go kɔ̈th, go dï wɔ kɔ̈th, ka da ŋol ka tɔ̈, na la ka da tɔ̈, ke pel ë mïn pel. Ke yen, Jiëŋ Junub yen, ë käŋ yïn. Acï lueel, ke tiŋ dït. Ë luɛɛr pan Muɔnyjäŋ. Na jɛ rït pan Muɔnyjäŋ, ke yen acï tuany. Acï tuany ka jɔ, ke yen pan Muɔnyjäŋ ka wut aye rɔm sometime. Ke yen wun töŋ en rɛ̈ɛ̈r baai, ka ja ke tɔ̈ yen acï deŋ tuany, ka ja mɛt wut ëbɛ̈n wun töŋ kën. Ke yen en mony nya ku ja man nya, atɔ̈, acï bɛ̈n. Ale bɛ̈n ka man kën deŋ atuany apɛi dït, deŋ dït goku ja mɛt wut ëbɛ̈n, ale mɛt wut ëbɛ̈n. Ke yen tik, nya tik, acï la thïn cieŋ ke kun cuɛi thɛɛl. Jɛ kun cuɛi thɛɛl ku yï moc ja cam, ku jɛ yïk ca. Acï ja yïk ca, wut cï ca ja dek kënë mony kën. Ka kun cï ka jɔ bɛ̈n a thïn ku cieŋ ke thäu mïth, kuan dhie cam ke bï lɔ ku rim keek. A jäl a wut wun cït jɔ deŋ tuɛny deŋ ariääk apɛi, gokï ja mɛt röt ëbɛ̈n, ale mɛt röt, ka moc, ka jɔ kɔ̈th. Ku them man këdäŋ bï guum, man nya, acï rɔ guum, ku man nya ja, ka yen moc wun cie guɔ kɔ̈th, acï guɔ bɛ̈n aɣeer. Man të nït lök bɛ̈n kɔ tuany ka kï tïŋ. Mony nyande ka cï bɛ̈n aye lök bɛ̈n, ka cï gup thiai, ka cï rɔ thap, acï thap bï kuec nyande, jie thap, jie thap, ka yök mony nyande ɣäm, go dhuk nyande cï yök. Go nyande ja dueny ku le cɛ, aman jï, e kan cɛ yiëk moc. Kë cɛ yiëk moc, yiëk moc, ka bï kɔ̈th ka lë bï moc ya ruu kööth lë ba duur thok, cɔk a raan cï looi dï. Eŋö cɛ yiëk aman jï? Go nyande jal a thïn ku jël ë ma. Go jal a thïn e mony nya ku jël ë ma. Go lɛ yo, go tïni jal a yo. Ai, ai. Lë ka ca lɛ̈k nyandi wäär bï ayath Karthum lɛ an tuany ka cie gam. Min an ja mul be ɣööt yɛn nyin. Ka lɛ̈k nyandi wäär këdï ke thuɔɔu thuɔɔu cï gam lë ba mul be ya nin. Ba mony nya ba wäc lë malec, mony nyandi ke këdäŋ ë tuany yɛn. Go mony nya go ja biɛt jël rɔ looi rur rur. Because cïn kë ben tɛ̈t ë mony nyande. Liɛn ë käŋ në dï yo bɛ lɛ̈k week. Because aa käk röt looi apɛi dït, kua ye ja dut nɔm kë acïn të lui yen. Ku nimërit nɛn acï le ke col mɔŋ. Cï daŋ päl, thïn col mɔŋ aba ja pɔl, acï le ke dhaman dhie ka cööt kënë raan, acï le ka la cööt. A jɛ la cööt, kek nya, ka le köör. Wun cïn dial acööt ka jɔl a bɛ̈n ka piny acï bä ruu. Ka cïn thiric ka le ben bɛ̈n dhuk, bɛ̈n dhuk pan awun bï yen thïn. Go nya jal a yïn nïm bï nin, ka yen nya, yen a cath ka dhiamde. Yen, ku ja dhiamde, ku ja nyan en awun thut kën ake cath ëtök. Lëk wään cï lueel dhiɔp arac. Eh? Lëk wään cï lueel dhiɔp arac ka ya dhär anɔm, le nyan ama lë ba yen kën nyuc yen lɔm ba kuth kï akuɛɛt. Ka ka le ruac ja riääk. Lëk wään cï lueel dhiɔp aŋum. Ka yïn ja dhiɔp aŋum adïl. Duac ja riääk lɛn cï ben thiëëk. Ɛn ja jäl, acï ja jäl, cï piɔ̈u ja riääk, wun cï dhiɔp alel ŋuan. Go ja jäl. Jël cï piɔ̈u riääk apɛi. Jël aku lëk wun. Jël baba lɛn cï la kɔth pa thut yï kënë ŋuan kuac kueer dhiɔp en cï ke kueer. Ku kuc ŋu ba looi. Go wun le gal yïn ë tïŋ le dhiɔp ë tïŋ, dhiɔp en ja thiaak le päl nya. Go kɔc ja bɛ̈n ku le dhiɔp en thiaak. Jël dhiɔp thiaak. Jaka, nyan kën dït acï bä pɔl yan, acï kan a mushkila kua kïr bä liu le wun kën adhil thiaak ë nyan cï kuth wun ye. En cï ke kueen kën kën athiaak. Aya, acï jal thiaak ë nyan thiin. Je bä rëër baai ke moc. Na je bä rëër baai ke moc, ke yen ya cï nɔm määr. Cï nɔm määr wär cï kuth moc wän cï kuɛn wän acï mɔ̈r nɔm cï nyaai ke thiin piɔlic. Ka jɔ bä tɔ̈c ke yen. Ka moc, ka jɔ kɔth. En en nyan thiin kën bï ja kɔth cieŋ kalam cïn dɔm, ku le ka ɣɔk nɔm wer, ɣer go moc le dui nɔm ɣɔk ɣer la ka yɔc ku tök. La ke yan suppose bï a ɣɔk nɔm ɣer dhatu. Tënë aye ka thook dɔm ku pel, ku go moc go dɔm ku kueen. Acï bɛn a ɣɔl ale ɣäl, ka dhie ka jal a nyuc kën, ka rap, ka kɔth. Ku yen moc acï thian, aye moc a bur cök, go moc go kueen, acï arou. Ben a thïn a ɣär tiim, go bɛn kɔth, go moc ke kueen bïk a diäk. A guöŋ go bɛn kɔth, go kë ya ŋuan. Ai kënë ke, go ja, ai kënë ke, bï ke ja dhïc. Go jal a ŋany luk, ku jiël ka cï wïc tik. Go le ŋu cïn wïc tik, go le tik kë ca ben wïc ben ben. Go le ŋu cïn tik wïc, go le ka ca wïc. Ka ja buɔ̈c. Go tik jal ë ŋu ca wäc ke kënïn ale yïn palɛn. Go lɛ̈k tik le, cïn ŋic, cïn ŋic ke ca wäc, go tik le ka ca ŋic. Go lɛ̈k tik le ke päl ke wadï ruu kuth wakɔ̈u. Go mony le o, go tik jal o kuth yer lic. Go le ku le ka tuk rot ke le ka kɔth yup thïn piu, go tik le kɛi. Go nya le kɛi ka dhïc. Le ka dhïc. Go ja liec këlë jiël tik liec nyin këlë. Ku jël na ye kë dhïc yï loi ŋö? Yï ŋot yï päl. Ku bɛ le ŋot päl, go bɛ kɔɔr, go nyal de tɔm. La muɔny la na le ɣet thiäär la ka ba lɛ̈k ɛn la ba kä kï dol yic can ba dhuk baai pandu. La ŋot yï kɔth. Go ja, go rɔ ja lɔ rur rur ku jël lɛ̈k këdäŋ. Jël lɛ̈k gath ku jël luk abuk puɔl la tik acï a tiŋ mushkila. Am dhuk baai ke tiŋ ni. Ere kaŋ ke kï tik abï ba bɛ lɛ̈k we Jiëŋ Junub. Ee wän thɛɛr en ë lueel, wän thɛɛr ë kɔc la biɛi. Ke yen, en ka wän le kɔc abiɛi nyïïr acath röör. So, ke yen, moc ka nya cï jäl ke la biɛɛi, na le bɛ̈k abiɛɛi, ke yen nya ya le cï liëc, të wun le kek abiɛɛi kën. Na le nya liëc, go ganun, go wun nya, go jal a thum ŋɛny luk. Cien ke mony wun cath ke nyande je ŋɛny thok. Acie la ŋäny thok, jɔkë bɛ̈k lukic. Go jat thiëc le ŋu cï mäcë. Go le ke wät cïn nya liaac. Go le an kï jak nya. Go jal ë bɛ̈ny nya cuc jak këde wun, ku yïn ë cath ke nya. Ku nya ye thiëc ku ye nya le ke yïn cie liaac, go le an ka, go le ka ka jak. Tën awun jal a tïŋ, go ka jal nyuc gäth, këdï ka jal nyuc ka jam wën. Go gäth jal ë yïn. Le du kuöc jai ka cie yïn cï nya liaac. Le të wïc mën ke të thiin aruɔk. Go lɛ̈k gäth ke yï lony. Ke yï lony kënë të thiin aruɔk wïc ke lony. Ke go gäth jal ba jal lony këdï kuɔc ɛn cï nya liaac, ke yïn cï nya liaac. Go lɛ̈k gäth ka jak. Tënë go jal thiëc ku le yïn. Lɛ̈k kɔc yic jai ŋa cï liaac. Go jal le yïn, le yen cä tïŋ. Le wa cï jal jäl Turalei. Na jɔku jäl Turalei, wo jal a buk këdäŋ ja tem kɔ̈u tënë. Agany, alɔ ɣet agany, lɔ ku ja nyɔk, ku jɔku nyuc. Go pac en mony ku lueel, buk ja nyuc, lɔ ku jɔku lɔ̈ŋ. En lɔ̈ŋ buk ja lɔ̈ŋ, lɔ ku jël ku lɔ ku abiɛɛi. Go gäth jal le wën a le bɛ̈n biɛt, le të wïc mën ke të thiin aruɔk, go lɛ̈k gäth ë lony. Ka cie le lony kënë të thiin aruɔk wïc ke yï lony, go gäth le ka cie le ba lony, acïn nya liaac. Le ke yïn cɔl, ka luel ka lëk yen ka la, biɛt cɔl nya tet wën. Wë thök, go nya le awën cuk jal a. Buk jal a këdäŋ tënë, agany lɔ ku jal a ku jɔku nyuc. Na cuk jal nyuc go le lɔ ku jëlku, buk a tual abiɛɛi. Ke yen go gäth jal le cai wën a, le ŋu ca jam man. Le yïn mën kënë kuɔc ɣɔn tet yic eŋö? Kënë yïn cï nya liaac ma ka luel. Ke wïcku mën të thiin aruɔk ka cïn të wïc. Go lɛ̈k gäth ke yï lony. Ala ka gup thiai. Go gäth jal yïn mën ë sijil ë wïc bï yath mën ŋö? Kënë alëk yïn le gal tet nya yïn nya liaac ka luel, ka luel ka cï yïn cie liaac. Na lëk yïn ka thiin aruɔk ka luel lony. So yïn lɛ̈k ka yïn cï nya liaac. Go jal lɛ̈k gäth dhil, go lël gal mën yen jël wok Turalei le buk la këdäŋ buk jäl, buk la tual abiɛɛi, ka cïn ka ka jak. Go gäth le ke lueth këdun lueth. Yïn kë wïc wët të thiin aruɔk, go lɛ̈k gäth ke yï lony. So tën wën jal lɛ̈k gäth ke yï lony. A luel gal wek ke thiin ka lëk raan, kua raan bï ber wek ka lëk raan le lony aruɔk. Go gäth jal le ka la raan kë jɔ wïc. Le ke sijin ë wïc. Go le ka la le raan acï bï la sijin. Le na ye të thiin aruɔk wïc kë, ka aruɔk ba lony, lakini cï ɛn cï nya liaac. Go gäth le ka cï ben awäda kën, kë wïcku ke të thiin aruɔk, go lɛ̈k gäth ka la aruɔk ba lony. Ja wël a thïn, ja ruɔk, ja bɛ̈ɛ̈i be taltala. Ke kënë alëk ye yï cï nya liaac, ka jiëny. Ku wïc bï nya yic tet le ka lëk nya le goku lɔ̈ŋ ku jëlku. Ke yen ë käŋ dhïn wïc ba lueel. Can ë kë le rɔt looi apɛi dït tën kɔc awël nyïïr jai. Na lëk raan le yï cï nya liaac ka jiëny le ka cie yan ka jak en nya. Ku nya wo, nya cï lɔ bï lɛ̈k yïn kɛn, ke yïn aca liaac ka ŋic ka cie yïn cie liaac. Because wo diäär wok aŋic, aye diäär kul tik bï ne ŋic ŋa cie liaac ku ŋa cie liaac ku ŋa kë ye liaac. Ku acï röör acï kë gäm röt. Sometimes it's very hard, can bï moc bï gam lɔ ke yen acï liaac. Ke yen en ë käŋ thiin yɔ ba lu share ku ke week. So, ku wek aba lɛ̈k käŋ, ku käŋ ba lɛ̈k wek kën, alëŋ yïn message. So kë tɛ̈t an en, puɔth bï kɔc röt, bï raan cï kuɔny, ba bɛn a kuɔny. Sometimes käŋ kënë käŋ lëŋ yï kuɔny, ku bäk tëdic. So käŋ kïn, cï lek ke wän thɛɛr ë nyan thurut ke monyden, na lek röt thut, ke pan Muɔnyjäŋ ka sometime, ɣɔn aa yic mɛc apɛi, nya tɔ̈ të mɛc apɛi, ku të rëër moc thïn tënë roor bɛ tem kɔ̈u, roordan kën ba ja bɛn la të tëny, bï ja bɛn la të tëny nyath. Ke yen zaman kënë cï jäl bï nya la keny. Na le nya keny, ka cïn kë muk en, acïn atuɔl muk, ka cïn kë muk ëbɛ̈n, acïn kë muk. Ka jal a ruɔ̈n, ku piny aruu. Nya ja piny aruu, ka jël ka ja jäl. Go nyan awën ja pɛ̈n, ku jël yen du ben jäl piny acï ruu. Ku jäl të kën karac, ku acie raan cï kɔ̈r kan tik. Lëkë yen yïn, ŋiɛ̈në, lëku yïn bï ja jäl nya, go cuk gam ku le ka jäl. Cï ja löny dhöl, ku löny dhöl to be for kën cak ë tëmec ke räm ke kɔ̈ɔ̈r, ku räm ke kɔ̈ɔ̈r. Go wël ë tawali ku dhuk ke kat. Ku dhuk ke kat ku jël alɛ̈k nyan ɛn awën thut ke röör ku jël yen, lëkë wën ë luel ka ca la yök. Kɔ̈ɔ̈r ka ca la yök. So ku yɛn ba jal nin tënou. Jël ba jal nin tënou. Go nya ja lɛ̈k en kala na tïn anin ka cïn mushkila, yïn bï nin wëëdu, nin anin thïn, yïn bï nin thïn. Ku en ka pan kac ge wään thɛɛr, kac pan Muɔnyjäŋ wään thɛɛr, acï la ruath ruath. La ba caŋ nin wä nya wëët tën ku nya cï gɔt. So tënë, acï nya jal a thïn je yiëk tïn anin abak ben nin thïn, ku je bap je thiök thok ku ja deŋ guɔ tuɛny ku koor atit. So tënë ka yen të wën cïn koor tïŋ acï riɔ̈ɔ̈c, acï cïn acï ke yï wɛl ë yec, ku je yiëk ithal rac apɛi. Ku en ka pan rëër thïn ë pan nyan thut, ku yï guöp ja riɔ̈ɔ̈c cï bï lɛ̈k nyan thut, yɛn an taban ë yec, ka cïn thiriga. Ku na cït bï lek ka la ɣer, ka koor. Ke yen bï yec ja, bï ja buɔ̈c yec ja rem yec, ku yec ja la kur, ku yec ja biau. Go ja lɛ̈k nyan kën. Nyan ɛn thut thïn ku jël yɛn awïc ba la ɣer, ku Nhialic yï. Le Deŋ ë kän yïn tak, lë ba jal aɣer ba ŋö diëc aɣer ku köör ye tïŋ ke bap tɔŋ këdäŋ biɔ̈ɔ̈k kɔ̈u mɛn, athiin ye biɔ̈ɔ̈k kɔ̈u. Athiin an dhie bap thiök thok pan ë Muɔnyjäŋ. Acï tïŋ ka athiin biɔ̈ɔ̈k kɔ̈u. Deŋ ë ŋö thuɔm wuc. Le yï rɛ̈ɛ̈r. Ku yɛn ë guɔ̈p riɔ̈c cï lɛ̈ŋ ya yɛn alëŋ an cï yiëc dɔm. Ka cïn three gam. Go biɛt be rëër ka yiëc ben ë kurr, ke ja tap pan ë pɛ̈i. Go jal lɛ̈k nyan, nyan ka cɔl ala aɣer. Go nyan jal yïn Deŋ atueny. Ku köör kïn ë tïŋ ka athiin biɔ̈ɔ̈k kɔ̈u. Eeŋö ca man, bï ba cam ala ka le ke yɛn. La yïn këde, ke jör yïn ka ca ŋic. Yïn ka nyïïr wään thɛɛr aa ka ŋic ya pɛi, cï la thïn cïn ka pur löŋ. Cïn ka wët den wec yic piny, na cï wët ja wec yic piny, wala yïn nyuc thïn, la ku määr ë nɔm. La yɛn, acï la bian kë la tëëd yic. Kë buk looi tën abï döŋ wët tën, ka cï bɛn a piŋ aɣeer. Go kaŋ riɔ̈ɔ̈c tɛ̈n, ku le riɔ̈ɔ̈c, cï bï riɔ̈ɔ̈c apɛi mak, këriëëc ben aciɛl aka juɔk madam ben alap, ben a roor yic, ben a roor alap yic, wala kalas, cï nɔm ja wäär, jël a roor të wën cï nya wec yic. Na cï ja thök go nya go dɔm ku kut nɔm, kut nɔm tamam, jɔ rëër acï ŋö abï piny lac bak. Na la piny bak go lɛ̈k nyan jël, go nya le kalas cïn mushkila, ya jia jäl ënën. Jɔ nya jël luk athïn. Cïn ka tiɔp en jë bɛn luk wuur jë bɛ yï go paan man athiëŋ cïn da yï ka yï ëpël ɣär go lɛ. Lɛ ka yï bɛ lɛŋ kën lɛŋ ka gam ɣöt, so yï bɛ yï ko cï raan cï lɛ̈k en, cï la thïn cïn ɣöt yï ku rëër jë biɛt. But few weeks later, ka wën jël adhuk ku jël lɛ̈k nya, jël lɛ̈k wär ruai, ku jël yïn. Ka wiëc buk ruai looi. Go nya jal luel lɛ yen an cïn mushkila be ruai, an cïn mushkila ruai. Go le kalas ë yen. So cï jal thïn jël lɛ̈k ka cï nya ku lɛ̈k wic nyandu. Go le ka cïn mushkila ruai, jal looi ruai ni tën ai ruai ja thök ka ja jal jë këde nya cï a tiŋde. Ku jë kë dhiëth mïth karou, na cï mïth karou dhiëth, ka moc ja dhuk thïn ku jël ka cï tik wic tïŋ awën kën. Jël a tik yan an yïn cä wic, go tik le ŋu cä wäc yïn, go le yïn cä wic bas. Le kɔc nyan cï nyandu cä ben wic, go kɔc nya luel ŋu cï nya wuɔ̈c, go le a nya cä wic. Tɛ̈n akïr aba lëk kɔc nya cï nya ke thiin piɔl, because acï ŋic kë wic päl nya. Acï la thïn ku le bɛ gath nɔm ku luk en le ŋaany. Ale luk ŋaany mu le le an wic ba lui divorce ka tiŋdiɛ̈ cä ben wic tiŋdiɛ̈, wa wic buk pɔ̈k. Go gath jal le ŋu kë yï päk ka tik. Go le bas ka wic ba pɔ̈k ke yen, cä ba bɛ rëk ka tiŋ ŋën. So, ayo pɔ̈k ke yen. So, gath dï bën ka nïm ja kɔc gele kalas na ca lim pɔ̈k ka tik. Ka ɣɔ̈ku, abï dhuɔ̈k ciëën. Ku mïth aba ku nyaai. Ku cï nya bï kɔc cïn nyaai. Go le kalas kënë kë wic ka cïn dɛ̈t. Go nya jal le kalas wek ka cï gath dï mën. Ku cak luel mën ruai kïn. Ku cï mony jël le ka tem kɔ̈u, wok awuc buk pɔ̈k, ke yɛn abï ba lɛ̈k wël karou ke mony jël. So yï ko dhaman thiin cän ba jam ke mony jël wa bï dhuk. Go jal le kalas lak bä ka jam, cï mony de ja cɔɔl, ku jël lɛ̈k mony de, ŋu päl yɛn, ŋu cï yïn, ŋu ca luɔi yïn. Go le bas, yïn ca ben wic. So mïth ke aba nyaai, wok abï dhuk cïn jal kac kun. Go nya tik jal lɛ̈k, go le ba jal kac kua, go le. Go le mïth ke ba nyaai wïn wic wok ku hɛn. Go le ko cïn dɛ̈t bɛn wic, cïn dɛ̈t cï döŋ wei, go le ko cïn dɛ̈t cï döŋ wei. Go nya le, are you sure cïn dɛ̈t cï döŋ wei? Go le cïn dɛ̈t cï döŋ wei. Go nya le na kë wäär ca looi. Kën yï raan ca luɛl yï nyiɛc ke ku bï nyiɛc ku mïthku. Ka cïn dhun wäär ca pel baai wëndiɛ̈, ku nan paanda tëtui. Ka tɔ̈ thïn ka wic ba ya yen kɔn a nyaai. Na ca nyaai mïthku, ku wok ku aba ya ba nyaai. Ku na wän nyiëŋ ku dhun wään ca looi baai, cï dhun wään ca pel baai panda. Roor dhun wään cïn a roor, ka wic ba nyääŋ thïn. Le ka mïth ke kɔn nyaai ka cie rɔt alëu. So yï tɔk tɔk. Ë ɣɔ̈k, kë wään ë ba la nyaai kë wään ca looi kën. Aya, ë mïth, aya ba dhuk. Tɛ̈n go nɔm jal dɔm. Ku jël le yen. Jël le, go nya le la, na cï wic ba looi. Ku cïn wic, ku wic kë path, ba cur, ba wic kë path, ba käŋ piath. Kala wala gath ni, ba la le gath, ka leŋ kë cï mony looi ba an thɛɛr, baai panda, ka wic bï la nyaai. Before ben, bï wok ja ba pɔ̈k. Go le du ben, go ja lɛ̈k tik, du ben ɣet, kënë acï ben ɣet gath nɔm, këda wo yïn. So, le bäär jël le ka gath, go le ŋa ye luel tënë pɔ̈k ke tiŋ ni. Go gath, go ja jam, go le yï, cï de yïn ciɛl yïn wä pɔ̈k ke tik, ka cie wo ke yïn cï këdu luel, go le ka wo tiŋ ni wa cï ben pɔ̈k. Wa cï kac ben pɔ̈k. So, kë tɔ̈ thïn wek ka nya, duɔ̈kkë baai panun. Ku yïn ka cï, wek kac kuath, duɔ̈kkë baai, bɛ̈ɛ̈i kun ni, wok abï jäl wo tiŋ ni ku mïthke. Ku jël athïn jiëŋ atiŋ ni ku mïthke, nyiɛɛi ke dhuk baai. Ka yen ka, kɛ̈ŋ thɛɛr wään aa mushkila apɛi. Kɛl kääŋ bï në yï lɛ̈k message. So, apath sometime, bï raan ë luöi këpath ku muk nɔm, du nɔm kɔŋ määr. Të mën kënë awïc mony kënë acï nɔm määr ëbën bën, këdï cï tiŋde. Cï nyan kë luöi yen awïc jɔl athiak ke tiŋde, ka jɔl ka jɔl pɔ̈k ke ye baat cïn aja dhiën mïth, ka jɔl ka jɔl pɔ̈k ke yen. Ku mɛ̈r nɔm alɔn adɛ̈ leŋ kënë cï looi wään thɛɛr ë riëny thïn. Wɛ̈t leŋ kë cï looi cie mɔ̈r nɔm. Ka yen wek paanda. Yen kë thiin bï ba ja bɛ̈n lɛ̈k wek. Ku ɛn bï ja kɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈në. Wɔ path apɛi, ku bye bye dun. Käŋ ba tet, ee wään ë le ka jal Khartoum. Na ë le ka la Khartoum, ka yen aleŋ atuet, atuet acï kën Khartoum acie jat nhial apɛi. Be yï piɛŋ ke kën Khartoum, jäŋ bï në yök ka jam wär Khartoum. Go jal lɛ̈k mäthde, jɔl lɛ̈k mäthde yɛn, ka wïc ba Khartoum ba kac yic. Mäthde jal ba Khartoum ca kac yic, këde ɣɔn ku cï yic cï lɛŋ cin. Atuɔ̈n dhiëc cin guɔ̈r ɣɔn, ku cïn cin. Go le päth lɛ̈k ka wïc ba Khartoum kac yic. Go mäthde jal ka lath acïn mushkila, na ca lueel ka lori buk tïŋ, na la lori bɛ̈n. Ka buk jal tïŋ kë buk looi, go lori yal cï ja bɛ̈n, go mäthde jal lëu, jël yïn lori cï bɛ̈n. So ka ja jël. So kë ba looi, yan an bï kaŋ kɛny nhial, because lori ë kat. Ku cuɛt apɛkdu, wïc ba ja dɔm, cïn lë ba ja ɣɔc nhial. Wël ka lath cïn mushkila. Jëk lori tïŋ, na jël bɛ̈n dhaman jël lori. Ka ja kat. Je mäthde je kɛny nhial, ku je beek je ke cuɛt mäthde. Ku jɔ kat la kat wïc bï mäthde dɔm cin, go mäthde go kuut cin. Go mäthde bɛ le kat apɛi ama bath jël. Lori ajël, go ja wɛn kat ka dɔm mäthde cin go bɛn puut. Kiɛp ja bɔ̈ny na le guɔ̈p thiai. Go arabia yen jɔ thuny thar. Jɔ thuny thar acï piɛth ja riääk pɛi ku jël lok zat ka cïn atuɛt kuan ke la Khartoum. Acïn bar bä näk. Cïn atuɛt ke la Khartoum, jël ë mäthde lɔr, cuat bɛk dï piny ku lɔr jäl ka cïn atuɛt ke la Khartoum. An cï piɔ̈u pat. An cï wël kat la tuɛn kën ke tuɛn ca ja luɔi. So tënë, je bɛk dan kuany ku jël ë ba cï piɔ̈u riääk pɛi la Khartoum akïr ba lëu, because cïn dɔm en rol lori bï kɛny jäl. Ku ben ŋɛk ke mäthde wään thɛɛr, mɔny Jiëŋ karou acïm jur. Na le cam jur, ke en ka tïn jur, kuth tïn keek. Acie haja tïn keek, yani, këpath ba kɔth kë la ka liam dhil lai. Yani, e ɣɔr cïn ja ɣɔr, yïn ja ɣɔr cïn kɔth. Ku tïn wo mɔny Jiëŋ, ba kɔth yïn dɔl, ya dɔl tïn wo, cän cï raan kɔth raan ye yïn e dɔl. So ka yen a jany bï ja cam jur, ale cam. Ka wën cïm ke kën ka ja lum ŋa dia dal apɛi dït, ka raan tök kɔth, wën mɔny Jiëŋ tök kɔth, wën mäthde ja lɛ̈k yen. Jël wën aŋu cïn ka ja kɔth. Lëu ka ja rɛ̈ɛ̈r jur, ŋu bï ka rac gup. Wo kuac ku lel eŋö? Eŋö wën a? Le yan ca kɔth thoŋ jur. Na kï kɔth thoŋ jur ke thoŋ mɔny Jiëŋ can kɔth. Lakin can kɔth thoŋ jur dït ka ja piŋ ka le jur, ka le jur alhamdulillah. Kïn wät can kɔth thoŋ mɔny Jiëŋ cï ke biɛt. So ŋudu, eŋö wël gut nïn? So ma an kɔth thoŋ mɔny Jiëŋ, so duɔ ba ram nɔm. Yen, e mushkila pɛi wo mɔny Jiëŋ wal ke juëc apɛi kuɛn. So acï le ke wään thɛɛr. Ŋu cï moc wään thɛɛr cï piny ja riääk, ka moc acï pur. Acï pur bï rapden ja pur, jɔ Malual acï jɔ guɔ luɔk, go jur guɔ bɛ̈n. Na la jur bɛ̈n go kat. So wën le ke kat tɛ̈në ke ja jäl, jëk la ror yic, ku je cɔk ke la nɔ̈k apɛi ka moc. Go moc go lɛŋ ja tak ku tiŋden je cɔɔl. Jël nya nut, go le tëëdu. Le tëëdu yo tiŋdiɛn na rɛ̈ɛ̈r baai mën, dït Malual acï guan cuk pur. Dït ka ca ja dɔm ba ja tɛm. Lok ku jɔ nyɔ̈ɔ̈r kɔ̈u ku jɔ koi. La ba ja koi, na ja ja koi, la ka jɔ cap thïn bï ja tuak, na ja tuak la ka cï thau reen kë, ka jɔ ke puɔr nɔm bï ja tuak ke yen. Na cï ja tuak la ka jɔ ke jat piny la ku ja ke nyic bï ja wap wap ku go moc wadhia, uu! So, wën luel ɛn a wap wap ku dhia, uu! Go tik jal ke ŋu ca guɔ, go le ke ŋu dhur. Go le ke lɛŋ ca tak rap Malual acï cu nyam piny. Ke yen ee kë je thɔ̈ŋ je nɔm, ee kë je tet bäth ku akï guɔ la. So, ku ben tik. Ben tik ë monyde, mony cïm apɛi, monyde wäth apɛi. Na wäth monyde, ke yen monyde ŋic tiŋde. Të tɛ̈n tiŋde, ke ye dɔm ku cieŋ ke camde. Ke miɔɔc cam bï cam ku cieŋ ke kun abak tɛ̈ɛ̈u. Bï tääu en bɛn cam alë thëëi. Ke yen na jɔl a keny ka jɔ nyande jɔ nyääŋ thïn, ka nyan ë luk athïn cieŋ kun thïn ë yïk wun. Ka jɔ wun jɔ cam ka joric. Kun nyan ë luk thal ke cieŋ kun thïn ë yïk wun, na jɔ tik adhuk mën kenyic. Ka jɔ thal ku tök ku cieŋ ke kun abak tɛ̈ɛ̈u, go nyan ë ja yɔ̈ɔ̈k la ma eŋu cïn kun atɔ̈. Go la yï, la man ye la wuur cïn ŋic dhie ke bɛn cam kun dɛ̈t, go la cï. La mama la wä liɛɛr cɛn piɔ̈u lök liɛɛr. La wä ya ye kun thiin ku cim tök bas ku tɛ̈c ke lec ka cie bɛn thiëc. Go ti, go man ja le wo mën. La ka ja piath apɛi mɛn ye. Jël athïn cien kun wun cï tääu wun jɔ kun man nɔm cien wun miɔc kun thiin. Go moc go kun jal a cam. Je piɔ̈u riääk apɛi, je kun cam ala kun thök. Go ja tït bei yï piɛŋ, la cït bï tik bɛn yen cam nɛ̈t, ka cïn cam cï tik bɛ̈ɛ̈i, go jal athïn je waket. Je lel na cɔk raan luɔi ariau, ka ŋiɛc jɛn daai, ku yɛn ɛn man ë baŋ, kë cï raan luɔi ɛn ë baŋ, yen aya bɛn kuɔ̈r baŋ. Go tik go yï piɛŋ këlä, bï tik. Je tik je bɛn athïn ku ben thal, ale thal go cien kun abak tɛ̈ɛ̈u ku yï kun kën ciem. Na le bɛn thëi tani ka kën la ka cɔk raan luɔi ariau ke tik la bɛn ka duak kun bï ku cï pendu. Go ja cam na cï ja kuɛth. Go apur en jɔ lööm, jël adomic ku jël ket jël. Nyan ë panda ca rac nɔm kë cɔk an keny duɔl lat ka piɔ̈u arɛ̈ɛ̈r Sudan. Nyan dhëŋ ku ŋic luui cath lɛn lɛn, ka dhëŋ cï piɔ̈u deŋ deŋ. Ka yen, en ë käŋ nyïïr thiin yɔ bɛ luel cän bäk ca bɛn dɔl. Ya jamaa, na le musidin thiin koor, tën wɛ̈t ë käŋ nyïïr ë käi, including ɣo nyïïr cï bɛ̈n geeu, wɛ̈t ë käi wën cï bɛ̈n geeu. Këdäŋ ka cä bar thok apɛi. Kuan an serious ka wek cä bar thok adï, kë cä bar thok. Raan alë bï bɛ̈n pan Muɔnyjäŋ, ya jamaa, bɛ̈n pan Muɔnyjäŋ. Ba ka ŋic wään ka tem lɔl, ka lɔl ye teem ke kuany tim. Wala bï mi lɔɔt. Yï cuɛi yï ŋa cä ka ben teet. Na bï ke mën ka cï rɔt ba wël ka kuc ke, ku jï mi lat yï kuny kuny tim acï ŋic. Ku thoŋ rɛ̈t yïk use that to ba thiëëc thoŋ Muɔnyjäŋ këdï. Ka yï kën, what? Excuse me, what did you say? What did I say? Ka wo kuany tim cuk wäär ku thiëëc ɛn, what did I say? Nyïïrkë, we have to be serious. Ai wɛl nyïïr cä ɣer yïk bäk dam ka nyïïr cä ɣer aka kɛn ka dït aɣer, ku acï dït thïn ku thoŋ nɔ yïk use aɣer thoŋden. Ku wok mën America English is supposed ba la ɣer ku alu use ni cuk a use by pan Africa tɛ̈n. Nimrit nɛn, thïn dɔm thïn wɛ̈t ë käi ya. Wɛ̈t ë käi ba raan thiëëc. Ka lɛ̈k ɛn, hi. Ee këdï? Ka lɛ̈k ɛn, oh, what's up, boy? Oh, what's up? How you doing? You know, I've been looking, trying your call, you didn't answer my phone. What's wrong with you? What? Fuck you guys. Wek acie serious bën, ku acie serious. Ku ɛn kënë atak aya nyaai ke kuc, kuc English. En ye mɔ̈ri. So kuc English acie lok ya. So kuc English ka cɔl ŋic man kuc. Acï lë ba mɔ̈ri ba lë ka mɔ̈ri ba guɛl ba lak America. Ke Jamaican. America, America English. Ku ŋac English. Yani dhil lɛ̈t wën ë rac yï tëde lɔ, oh, what's up, man? Ba raan thiëëc, how are you? Fine. Eh? Fine. Ee English kënë ya jamaa acie English. Tënë acie English, ee kuc kuc English. Yen yïn ë ja rac yï cän cït ba ŋic kueer, ke yï ba dɔl. Kɔŋ rac yï. Ku acïn raan ŋɛk dɔl ya jamaa, kuc English, acïn raan bï dɔl ë tɔŋdu. Guɛɛr tɛm kudu kɔc cïn raan ke yïn ë se bï a fine. How, what's up, man? You up, man? I be trying to call your phone, man. Hey, wok cï rɔt kuc English ya jamaa, lakin ee ku kuɛc English, ku kuɛc English, ee nɛn kuɛc English ee guɛl kën. Yani lɛ̈m raan ëbɛ̈n pan Muɔnyjäŋ yï ruɔ̈k ke thök. Acï guɔ guɛl English, American English. Eh? Hey girl, what's up? I've been trying to call you and I answer my phone. What's wrong with you, man? Eh? Hey, problem. Hey, problem. Oh, a dhuk kɔc Muɔnyjäŋ adï, ku kɔc atem war, ku lok ku kuany tim, ku lok bën mi lɔɔr. Lɔɔr bï raan rɔn cï thoŋ Muɔnyjäŋ cïn bï gam ya jamaa nyïïrkë ye. Wek aa nɔ̈k dɔl, ku ya riäc gup dhial jɛn we tïŋ we guël. Yan bä rit ke Kenya. Ayï ŋɛɛr in top, yan Muɔnyjäŋ, yan ë kuc, yan ba ja guɛl, guɛl da piŋ. Ke yï, yan dan ca piŋ. Because ye ja lele ke yï nyuɔth rɔt tënɛ. Can ba ŋic guɛl American English. My brother American English, Jamaican, ye ku guɛl mï rï, okay, lakin cuk buru nyaai. Because kɔc bä rɔt nyaai be dhil wun path. Lakin bu dhil cï raan nyaai yï diäär, diäär ca ke ya guɛl English, wun cie tam zatu. Raan atï class 5, kɔc cï guɛl ke guɛl American English. Raan atɔ̈ class ŋadï dï, ke le cï guɔ guɛl American English. I'm sorry, guys, but I'm serious. Këdu luɔi ke cie fair. You have to be honest. English dun dï në guɛl, në guɛl kënë ŋu cï wɔ yïk nhiam, bï ka ya kuec thok Muɔnyjäŋ, ku le ke le ŋic American English. Mïth ë ŋu bïk looi, mïth ë wun kɔ̈k, bï piöc tënou. Awo wun lë bï ke piöc tënou wɔ guɛl thok Muɔnyjäŋ wun, ku bï mïth bï deet. Can bï piŋ dhät tënou bï ke thïn go kac tënou. Lakin a jɔl a guɛl yï Kiswahili, ayï Luganda, ayï Uganda English, ayï America English. Pal yï Kiswahili dan ke Kenya dan ŋa ca puɔ̈ny. Kïn America English yen ku jal a jɔt min cï mïth a guɛl ba cɛl. Bï meth bï thiëëc, "Hi, mom." "Oh, hey, you just put it down there. I'm gonna come to take it." Oh, hey, ka wo kïn America na lok America ka wo min ka wale ka waja da la wo cok. Because yen jok la bar ka wo ka cok wo. So ya jamaa na daŋ nyïïr kun tɛ̈ ye dak athum, because nyïïr ka tɛ̈ ye rak kɔc kɛn cï la rëër, të wën rëër ka waja thïn. Ku ayï thoŋ wun, tɔn wun cï la thïn, ë lazim ba thoŋ wun të thïn ba dhiɛl ŋic. So acä ke gɔ̈k, lakin wo tɔ̈ Africa tɛ̈n la mushkila ka wek ka guɛl ë fa. Fa kënë cie guɛl, wa kuc guɛl. To be honest, wa kuc guɛl. De fa. Fa, nyïïrkë. Wok adhuk buɔɔk kuany tim, wek wɛ̈tkë, wek adhuk bäk abiöök ɣɔ̈k. Ku kuɛnykï wär lɔn bï raan ë bɛ̈n ë fa. Lɔn bï raan ë fa ŋic, lɔn bï raan ë bɛ̈n lueel. Yaki ya jamana, you guys have to think. Because ë path ba thok alu use, ku wën bï raan yï understand, aye ja wɛl yï ŋadï ka ca piny, ca tïŋ tëkë. De raan wɛl ba. Hey! Ï, yani, bï raan war bär cuɔɔr ya, de dɔm war bär raan, aku cɔl war bär, war bär cuɔɔr. Ku ya ca kal tore cök la. Ku ŋuɔ̈n nhiam at the same time, ka wɛl, ka wɛl yï fa. Yeah, what's up, man? Fa. Fa. Hey, ko piŋ wën. Tol piny ni ka ku le fa.